Jen la novaĵoj por ĵaŭdo, la dudek-tria de aprilo, Streĉitecoj inter Irano kaj Usono grave pliiĝis en la regiono de la Hormuza Markolo post serio de maraj incidentoj, kiuj okazis hieraŭ. Ĉi tiu eskalado okazis nur kelkajn horojn post kiam la Usona Ŝtata Departemento anoncis plilongigon de batalhalto en la regiono kiel bonvolan geston. Tamen, la situacio rapide ŝanĝiĝis kiam iranaj fortoj komencis agi kontraŭ komercaj ŝipoj en internaciaj akvoj, laŭ raportoj je la 3 horo kaj 15 minutoj laŭ la universala tempo. La kemia cisternŝipo Stena Polaris, kiu navigas sub la flago de la Marŝalaj Insuloj, estis kaptita de fortoj de la mararmeo de la Islama Revolucia Gvardio. La ŝipo troviĝis proksimume 60 marmejlojn for de la marbordo de fuĝajro en la Unuiĝintaj Arabaj Emirlandoj, portante metanolon de Sauda Arabio al Ĉinio. La ŝipo sendis danĝersignalojn kiam 6 armitaj viroj en militaj uniformoj suriris ĝin el rapidaj atakboatoj. La signalsendilo de la ŝipo estis malŝaltita je la 3 horo kaj 45 minutoj. Kai oni vidis ĝin direktiĝi al la irana haveno Bandar-Abaso. Kelkajn horojn poste je la 9 horo alia ŝipo estis atakita. La naftoŝipo Atlantic Glory sub liberia flago raportis, ke ĝi estis trafita de pafaĵo dum ĝi veturis tra la Markolo kun kruda nafto de Kuvajto al Rotterdamo, kvankam la ŝipo suferis malgrandan difekton. Neniu el la maristoj estis vundita. Komandanto Timothy Hawkins, proparolanto de la kvina usona floto en Bahreino, deklaris ke preparaj informoj sugestas atakon fare de irana droneo. Li kondamnis la agon kiel malrespondecan minacon al la libera fluo de komerco. Irano, per la novaĵagentejo Tasnim, asertis, ke la forkapto de la Stena Polaris estis farita laŭ jura ordono pro mediaj malobservoj. Admiralo Alireza Tangsiri deklaris, ke Irano ne toleros minacojn al sia nacia sekureco aŭ malobservojn de siaj maraj leĝoj. Responde al tio, la usona proparolanto Matthew Miller kondamnis la agojn de Irano je la 19 horo, dirante ke ili tute kontraŭdiras la spiriton de la batalhalto kaj reprezentas gravan minacon al la tutmonda sekureco. Hodiaŭ matene la prezo de nafto altiĝis je pli ol 3 elcentoj, atingante $80 kaj 50 centojn por barelo pro la timo pri provizaj interrompoj. En Libano la hieraŭa tago estis markita per la morto de Amal Khalil, konata sperta ĵurnalistino de la gazeto Al-Akbar. Ŝi estis mortigita per israela aeratako en la vilaĝo Yarun en suda Libano dum ŝi raportis pri la daŭranta konflikto kaj ĝia efiko al la lokaj komunumoj. Ĉi tiu tragedio okazis ĝuste kiam Israelo kaj Libano prepariĝis por nova rondo de nerektaj intertraktadoj pri batalhalto en Vaŝingtono, planitaj por la 24 de aprilo. Laŭ lokaj informoj, Amal Khalil kaj malgranda teamo de raportistoj serĉis ŝirmon en loĝdomo ĉirkaŭ la 11 horo kaj 30 minutoj post kiam israela artilerio komencis bombadi la areon. Nur 15 minutojn poste, israela aeratako trafis la konstruaĵon, kaŭzante la kolapson de parto de ĝi. Savteamoj trovis la korpon de Khalil sub la rubaĵoj, dum 2 aliaj lokaj loĝantoj estis vunditaj. La israela armeo publikigis mallongan deklaron dirante ke ĝi faris precizajn atakojn kontraŭ terorista infrastrukturo de Hizbulaho en suda Libano. Ili aldonis ke ili revizias la detalojn de la okazaĵo en Yarun. Aliflanke, la libana ministro pri informo Ziad Makari nomis la mortigon abomena krimo kontraŭ la libereco de la gazetaro. Ankaŭ la Komitato por protekti ĵurnalistojn per sia kunordiganto Ŝerif Mansur postulis travideblan enketon emfazante ke ĵurnalistoj en konfliktzonoj devas esti protektataj. Kvankam la diplomatiaj intertraktadoj en Vaŝingtono, gvidataj de la usona konsilisto Amos Hochstein, restas oficiale planitaj, analizistoj timas, ke la morto de Khalil povus malfaciligi la intertraktadon.
La Europa Unio fine atingis historian interconsenton por aprobi prunton de 90 miliardoj da euroj al Ukrainio. Ci tiu decido farigis ebla post kiam Hungario decidis nuligi sian veton, kiu blokis la financan planon dum pluraj monatoj. La prunto estas destinita por subteni la Ukrainan ŝtatan budĝeton kaj rekonstruajn klopodojn inter nun kaj la jaro 2029. La disputo komenciĝis en decembro de la jaro 2025, kiam la Eŭropa Komisiono unue proponis la helpon. La hungara ĉefministro Viktor Orban plurfoje esprimis zorgojn pri la financa ŝarĝo por eŭropaj impospagantoj kaj pri ebla korupto en Ukrainio. Dum la pintkunveno de la Eŭropa Konsilio en marto, Orban denove uzis sian veton por haltigi la decidon, postulante pli da kontrolo kaj garantioj. Post intensaj diplomatiaj intertraktadoj kun la prezidanto de la Eŭropa Konsilio, Charles Michel, kaj la prezidantino de la Eŭropa Komisiono, Ursula von der Leyen, kompromiso estis atingita hieraŭ matene. Orban deklaris en Budapeŝto, che li ricevis sufficiajn certigojn pri la financaj kontrolmekanismoj. La nova interkonsento inkluzivas revizion de la helpoplano post 2 jaroj kaj tre striktajn kondiĉojn por la elpagoj. Charles Michel anoncis la unuaniman decidon de la 27 gvidantoj, dirante, che unuigita Eŭropo solidaras kun Ukrainio. Ursula von der Leyen emfazis, che ci tiu finanza subteno estas decida por che Ukrainio povu plu funkcii kaj konstrui sian Eŭropan estontecon. La Ukraina prezidanto Volodymyr Zelenski esprimis sian profundan dankemon, nomante la planon decida investo en la estonteco de Ukrainio kaj en la stabileco de la tuta Eŭropo. La unuaj partoj de la mono estas atendataj dum la venontaj semajnoj por subteni publikajn servojn, la sansistemon kaj edukadon en la lando.